Inniu tomid é fódamh áling, so is féidir linn an teachsol is fódamh eáil, raic áling, híos go dtí acail an sin agus sin géalteacht méo. An rud atá muid déanamh ná seoltóireacht idir sligach agus gaiileh ar mád le déagóirí gan éon taithí isce. So tá cuid acu nach bhfuil an snámh fiú. An tá muid ag dul ar turas ar an tíras ionach sin agus cumála ag fólam seoltóireacht tá na páistí píosa gaeilge a fólam cumá. Okay, ag tógás an rud sin isteach sa bosca le a hell, an rud gurm, vamos. Is tá muid ag déanamh stoppanna I gá géalteachtaí in éireann. An seo I muo agus cumá é Conamara é chun na gaiileh. Búlam le a lán daoine cuairde ar mád mar hampla rám. Déanam míad a lán rudaí gach lád bíonn míad ag cúlcóireacht, ag seoltóireacht, ag glána suas, ag fáilim gaeilge agus ag tomáint an bad. Bín neartúláán gach lá ag na déagóirí. Ó híh gaeilge bháinte tá siad ag fólam is teanga nua dóibh. Agus an mád a héin ag fólam an seoltóireacht ag obair lena chéile obair fearne. Suas go dtí gachraid sios go dtí gach rópa, gach seol, chuir suas agus sios. Bé seans a gcuin an swing úsáid ar ball. Smuoine mé ar an fógra seo an céadúir I mí feabhra. So bhí a gobar an máid seo mar first mate is líadúir mé de gná, so is hobby post atá agam uaireanta ag múnú seoltóireacht ar bád mar sin. So chur mar ceiste an airnear an féidirlam matógra féin a chur le chéile agus seachtain amháin a thógáil agus déan rud speisialta leis an dúirt sé tá is féidir leat pe rud má fáin tú píosa takeíocht agus píosa airgid chur gach rud le chéile agus ba an seans agat. So bhí mé an gnóthach idir feabhra agus inis táid sé mí úil ag chur gach rud le chéile ag fáil takeíocht ó daoine eile fós táid beagnach ag an lína ó thaobh airgid an animatá ar ná Safe Haven Voyages an príomh aim atá againn ná just déagarí a chur le chéile ó tíorthaí eile. So tá leat duna déagarí airboard ó éireann ó cathair slagaí agus an leat eile tagann siad ó Zimbabwe, Ghana, Kenya agus Malaysia. An rud is fearlam sa bhád seo ná ag cócaireacht mar ní mé ag cócaireacht sa bhaile. Ó fios take ar teanga na scoláirí tá sé solir ó túsan seachtain go dearan seachtain le sios go animacha na rópaí, na cranseoil, na búmaile gach píosa de mád ó híomh amháin. Agus ó in híomh idir sort chorá páirsan idir na scoláirí tá sé solir bhfuil Ferbert jazz takear. Iver an saoirigh de gná bíonn an aimseir go brá and níl mór an daoine ag seoltóireacht, níl mór an daoine ag snámh, níl mór an daoine ag baint úsáid as an uisce. So ceap mé go sé tábhachtach ar punt amháin ar punt bunúsach sport isce a Ferbert in éireann. So sin cean chuid den aimimena den tógra seo. Agus cumála sin na léonta seo tá etic minorities againn in éireann an tá daoine nua ag teacht. And it's rudíntaach é sin. Tá an tír níos sever leis na cultúirí eile a meascán isteach. So óireanta ní bhíonn mór an seansna ag na páistí a téan tríd an córas asylum meascán I gceart leis na páistí éireannach. So má chuann tú le chéile ar bád iad, caithfidh siad a meascán, caithfidh siad a bheith ina foireann an mád. Ar an bád seo ní féidir leat aon rud a dhéanamh iad a éonar. Caithfidh tú cabhar a fháil ó daoine eile. Má tá tú géirí an seolachar síos, tugann sé trúar nó cathair daoine ar a laghead. So caithfidh tú píosa obair foireann a dhéanamh antám ar fad.
I just walked away. I will always want you. Is even lo an toras ach anis agus a rís tá mé tí go minic ach is málam ag seoltóireacht agus an airge martá sé albin. Bhrálam de seachtainir mar sin a chur le chéile an bblion se thugan. So brahan sé ar na funding agus brahan sé ar an takeíocht a fáim ach sin má aim. Bhrálam níos mó daoine a chur in isce agus ag fólam gaeilge tríd sport isce.